ratololesha me fika ena famorakana ke batla tsela ya go fita ke go bona ka matlho a matla ke go utlwa ka pelo yotlhe ka ke kgone go tlogela nnete lerato le a phologa mo go nna o seke wa ntela ka bogale nako e a fetoga ke a tshepa ke tla bo bona fa letsatsi le phatsima le fa lefatshe le tla fetoga ke tla bo bona ke go tlhopha lerato le a simolola gape go tla ikutlwa mo pelong ya me ke go batla fela wena ke tla bo bona fa mosotla ke tla ema ka nonofo yotlhe ga gona sengwe se se ka re thibela re tla tšela ka khakiso ke tlotla mafoko a gago a tshepisa matshelo a mantsi ke simolola go bona tsiamo ka go fela ga rona re na le tšhono ga ke sa tshaba go go lebelela le fa nako e fetileng ke tla ema fa fatshe ke kanyega ke go batla ka pelo e sa fetoge nkopole ke a tshela lerato le tshela mo mabopong a rona ke tla o bona ga gona go ka fetola fa re tshwana mo go motlhofo wa mmino ke tla go bona ke go tlhopha lerato le a simolola gape go tla ikutlwa mo pelong ya me ke go bla